Muy buenas tardes, los saludo a todos y les agradezco su presencia y su compañía. Voy a compartir con ustedes algunos poemas. Voy a leer la versión en zapoteco y luego en español. Biusa. Rului cugioni e mani, ora ripappa la gido l'onda ane, biusa se edunesa, kayappa di piani wini pe musica de lì, ne ti picciu naro baraga cinisado, naya kusa tibiga ghiacciacci, raganda la gitua ne ciu yanni lu, si caruganda viniglio yanni vinili sacca riganna l'anu, la gedando, ciuganda che ha curuaione di rubiani, ti cucibi biciaga cala cigedageri ni cubi su juve ti pumpu yu dani chiappa doyo ne schippilu ne cuccacci nullacia na tiaga na roba ne naganda ti chicciu gigu siandu la unica yappa scendalu ne chicciu vinigiava cucigna la sacchecca chi gusiandu na dipparini neu ti vinisanga lanu bece yaga ne chienga visciose non è nianu nancionga lì che ci l'aiuti biusa caro che dandalu el huésped. Un galopar de caballos es el vuelo de tu corazón en mi vientre, viajero que vienes en el camino, guarda un rayito de luna para darte y un caracol grande en donde habita la mar. Mis manos tejen un collar de cacalosuche para ensartar mi corazón y colgarlo de tu cuello, como nuestra gente cuelga el cuello de los importantes que visitan nuestro pueblo. Mientras llegas, colocaré cabezas de ajo en puertas y ventanas para espantar al nahual que quiera beber tu sangre nueva. Buscaré una olla de barro, cuyo vientre guardará la casa de tu ombligo, y la enterraremos bajo un árbol grande y fresco, para que nunca olvides a la tierra que guarda el alma de tu ser, y no haya demonio que la moleste. Tampoco olvides la fuerza de tu sangre, porque de las nubes venimos, los tigres, árboles y peñascos son nuestros padres. Bendito serás sobre esta tierra, viajero que aún no llegas. Muchas gracias. Los siguientes dos poemas que voy a leer son parte de esta colección que publicamos con Pluralia, que se llama Nisi Neve, la flor que se llevó, y que tenemos a la venta aquí en una de las mesas, por si gustan después. Es un material que trae fotografías de Frida Hartz y para que no tengan problemas por la pronunciación del zapoteco, también tiene un disco y con el disco pues pueden ir siguiéndolo y aprender también. Es un material didáctico. Via ciao ingi una culula rivenda, via ciao giù. Guppandani che luca vanda biani ni kini velu stica vinni nesce lugubicia si casignacca caiuse vinitti lunesa vini lici dulacave ne si ugi si assa cavella de caghettuca ne sabighetta cavera nulu ti cuccia cavellulu nani viga geveglianni ni cucana gitaque ni gucce iuvaiche ni vigi nella iu ni viugu già ne spacanda cave. Mira bien, hombre disfrazado de serpiente, mira bien, soldado, guarda en tu memoria las fotografías que no tomaste de los cuerpos tendidos al sol, como reses perdidas en los caminos. Son nuestros padres, los que un día se levantarán de entre los muertos y volverán a ti para reclamarte los brazos mutilados, las gargantas laceradas, las costillas rotas, los sesos derramados, y la tierra regada con sus sueños. Guna ayungana, yu sushalendaga, yu ni guccesa cabela, yu ni gucana, yu ni rigignenta cabe, yu ni cayuva laga caguna. Yuni kina gendana chava guni chinyala Yuni kina gujiva yuva Yuni kina gudi kwananashinanda
yuni nuki bichi, yuni nukuna, yu ni maquinago shirini. Mujer tierra soy, tierra rasgada, tierra abierta, tierra lastimada, tierra violentada, tierra que se duele por sus hermanas, tierra que no quiere ser arada por el odio, tierra que no quiere engendrar dolor, tierra que no quiere dar frutos amargos, tierra que se quiere secar, tierra que quiere llorar, tierra que ya no quiere sangrar. Bueno, y nos despedimos con este poema que se llama Galalalu, la mitad de tu nombre, no sin antes agradecerle a nuestro amigo Francisco que nos acompaña con la música. Galalalu Tindani galalalu vigela shicha Noarari tigana shiela dilu Neguchalalu Neginie gendaranashi Neguyajielulu Nege egendarushi chisti uraneshelu Nequakke kelagalu vigidu nisado Nemalasigu yanu kanibishianu Kapapanu Nezakagana chiche Galalalu Rukagi gidubinaka gichilayu. Porque en la mitad de tu nombre encontré tibieza. Vine a ti para amar tu cuerpo y renombrarte, y decirte amor y contemplar tus ojos, y beber tu sonrisa en la cama, y depositar besos de mar sobre tus párpados, y descubrir con asombro el aleteo de nuestro propio vuelo, y saber entonces que a pesar de todo, la mitad de tu nombre abraza mi universo. Dios te